Атӑл шывӗ вӑйлӑ кӗрлесе ансан Шупашкар гидроэлектростанцийӗ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкме пултарать. Хӑрушлӑх сиксе тухасран гидрологсем лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнама тишкерме ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Кӑҫал юр нумай ҫӳрӗ. Кун пекки 20 ҫулта пӗрре пулать теҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та Шупашкар ГЭСне шыв илес хӑрушлӑх пур. Павел Машинцев кунсерен шыв управӗнчи лару-тӑрӑва сӑнаса тӑрать. Хальлӗхе пӑшӑрханмалли ҫук тет. Мӗнпур гидротехника сооруженине тӗрӗсленӗ. Инкек сиксе тухсан ӑна сирмешкӗн ГЭСра хурал тӑракан бригадӑсем йӗркеленӗ. 30 ҫул ытла Шупашкар станцийӗн пӗвинче шыв шайӗ 63 метр чиккинче тӑрать. Халӗ вӑл 62 метр та 80 сантиметра ҫитнӗ те ӗнтӗ. ГЭСран аяларах ҫын пурӑнакан вырӑнсенче шыв илесрен шикленсе хӑш-пӗр чухне ейӳ тапхӑрӗнче Атӑлӑн ҫӳлти шайне 64 метра ҫити хӑпартма ирӗк параҫҫӗ. Паян гидроэлектростанцире пӗтӗмпе 18 агрегат, вӗсенчен иккӗшӗ юсавра. Апла пулин те ҫурхи шыв таппинчен шикленмелле мар. Гидроэнергетиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар станцийӗнчи аялти бьефӗнчи шыв кӑрлач уйӑхӗнчех пӑр ҫине тапса тухнӑ. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Кунта пӑр ҫине кӗрсе кайма та, пулӑ тытма та юрамасть. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин.